makwa ala metanĩaw'a na syĩtwa yakwa makeenyivya na kũvoya, na kũmantha ũthyũ wakwa, na kwĩthyũũa matie mĩendele yoo mĩthũku, nĩvo ĩndĩ nĩĩw'a nĩ ĩtunĩ, na ngamaekea naĩ yoo na kũvosya nthĩ yoo. Ũsu nĩ Yeova ũkwasya ũu. Na yu kĩsese kya Athiani kĩla kĩtongoetye ĩlembetanĩ ya Ũkamba, nĩtũvangie kyathĩ kĩ mwanya kya kũmũĩĩa Yeova kwondũ wa nthĩ yitũ. Kyathĩ kĩĩ kĩĩthĩwa wakyumwa ũũ wa matukũ 23 mwei ũũ wa kelĩ mwaka ũũ wa 2020, vaya Kitui Stadium, Kitui Town. Nĩtwaũthokya ũke tũmwĩte Yeova ĩmwe, na ũikomana na aini me nguma ma mbathi sya kũmũtaĩa Ngai kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba ta Purity Kateiko, Evangelist John K, Faith Mulei, Zipporah Eric, Caxton Mũtambũki, John Mbaka na Paul Mulei, katĩ wa angĩ aingĩ. Kakutu kasua mweũ thayũnĩ wakwa ngathĩe ndaingwa Yesũ, nĩlekela va? Ndeto ya Ngai tũkanengwe nĩ mũthũkũmi wa Ngai, Bishop Doctor Daniel Nzoka wa kanisa wa God's Voice to His People Kitui Town, o vala athũkũmi angĩ ma Ngai kuma makanisanĩ me kĩvathũkany'o makavoyea mavata kĩvathũkany'o. Atangaasi ma kĩsese kĩĩ kya Athiani, Mercy Mawĩa, Nico Nyamai, Tina Mũsembi, Tito Mũtinda, Caro Mwinzi, Tony Mwendwa, Jarvis Kĩmũyũ, Munyu Joshua, Stano Pupa Simba, Bonventure Mũtinda, na aandĩki maitũ ma maũvoo ta Soo wa Mbuva, Dennis Mwendwa wa Tova, Joseph Mwalũko, na ala angĩ onthe, tũketha vau tũithaitha ĩmwe naku. Nĩ kyumwa kya Athiani, wakyumwa ũũ wa matukũ 23, mwai ũũ wa kelĩ, mwakanĩ ũũ wa 2020, vaya Kitui Stadium, tũyĩĩa Yeova kwondũ wa nthĩ yaitũ. Na watu nasonga, na watu nasonga, na watu nasonga, tũkinde nesa mawaitũ.